Хаттар ду: цхьаболу нах бу Ӏеламнахана луьйш, царна хӀун насихьат дийр дара? Дера дийр дара, оцу нахе шайн дине юхадуьйла аьлла. ХӀунда аьлча Ӏеламнахана лер, Ӏеламнахана Ӏиттарш яр, уьш ца ларар и дерриге а ислам динан лер ду, ислам динан Ӏиттарш яр ду. Дала, пайхамар уьш базина хилча, Ӏеламнах. Дала хӀун боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «إنما يخشى الله من عباده العلماء». Боккъала АллахӀан лайш юкъара цунах кхоьруш берш Ӏеламнах бу. Иштта хьадисаш ду, дуккха а царах ду: «العلماء ورثة الأنبياء». Ӏеламнах пайхамаршийн верасаш бу. Пайхамаршийн верасаш муха хуьлу бу? Пайхамаршийн верасаш муха хуьлу Ӏеламнах? Цхьана хӀуманера ирс оьцуш верг и верас ву-кх. Пайхамарша дуьтуш дерг хӀун ду? Дин байна дац. Ӏеламнах бу пайхамаршкара Ӏилма, дин схьаоьцуш берш. Иштта дуккха а ду и хьадисаш тӀаккха. Кхечу хьадисехь аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дин Ӏеламнах дӀабовларца дӀадер ду аьлла. Цундела мегар дац бусалба стагана Ӏеламнахана лер, царна Ӏиттарш яр. Уьш Дала базбина бу, уьш беза нах бу, дика хууш верг АллахӀ ву.